Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran kathira wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adad khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Ya Hayyu Qayyum bi rahmatika nastaghits wa min azabika nastajir. Aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina wa adina warda 'anna ya karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu la ya kamul akramin wa ya mujibas sa'ilin walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Jemaah yang dirahmati Allah sekalian, pencinta rumah Allah, pencinta majelis ilmu, pencinta Al-Qur'an, pencinta tafsir Al-Munir. Mungkin saja nanti di hari kemudian ya ada grup pencinta tafsir Al-Munir namanya. Itu tidak mustahil ya. Tidak mustahil. Mana pencinta tafsir Al-Munir katanya. Mana pencinta Al-Quran katanya. Mana pencinta masjid katanya. Mudah-mudahan ya. Mudah-mudahan Allah menggolongkan kita ke dalam kekasihnya yang mencintainya dan yang mencintai perkara yang membina kecintaan kepada Allah. Amin ya rabbal alamin. Halaman 404 peringkat kedua ya. Qala al-muallif rahimahullahu taala nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ulumi ulama'il amilin. Amin. Seterusnya Allah menyangkal keras anggapan tersebut. Anggapan apa? Tentang orang yang mata duitan menganggap duit itulah segala-galanya. Allah menyangkal ini, menyangkal keras anggapan tersebut dengan berfirman tidak. Kalau saya menerjemahkan dia itu jangan begitu, janganlah begitu. Kalla itu tidak mesti tidak terjemahnya, jangan demikianlah, jangan begitu dong. Sesungguhnya orang itu akan dicampakkan ke dalam neraka hutamah. Hutamah itu kalau makna literalnya neraka yang menghancurkan segala-galanya. Harta hancur, jasad hancur, hati pun hancur. Tengok nanti. Janganlah demikian. Itu maksudnya. Bukan tidak saja ya. Jangan begitulah. Ubahlah sikap Anda itu. Bertaubatlah. Larangan dan tegahan keras daripada Allah karena perkara yang sebenarnya tidak seperti yang disangkakan oleh si mata duitan tadi. Bahkan mereka perlu yakin bahwa harta benda yang dikumpul dan sepengumpulnya sendiri semuanya akan dicampakkan ke dalam api neraka yang akan membakar keseluruhannya sampai hangus. La ilaha illallah. Maka dalam kertas kecil ini ya, kita ada sebut kemarin, ini gagasan Yahya bin Mu'az Ar-Razi rahimahullah, ulama abad ketiga hijrah, membagi manusia kepada tiga kategori. An-nasu salasah, salah satu aksam. Farajulun shaghalahu ma'aduhu an ma'ashihi fatilka darajatus salihin. Warajulun shaghalahu ma'ashuhu li ma'adihi fatilka darajatul faizin. Warajulun shaghalahu ma'ashuhu an ma'adihi fatilka darjatul halikin ahlul halak. La haula wala quwwata illa billah. Manusia ada tiga jenis kata Yahya bin Mu'az rahimahullah.
Manusia yang lebih memberi keutamaan kepada hari esok, dia fokus akhirat, rumahnya sederhana, keretanya sederhana, duitnya cukup saja contohnya lah ya. Sehingga kehidupan dunia terabai. Orang tukar kereta, dia tak tukar kereta. Dia tak apalah, ini masih boleh dipakai lagi katanya. Inilah golongan salihin. Yang penting akhirat jangan ketinggalan. Solat berjamaah tidak pernah absen. Solat tahajud, menimba ilmu, bersedekah dan lain sebagainya. Yang kedua, manusia yang mencari keduniaan untuk keperluan hari esok. Dia mencari keduniaan untuk melabur. Inilah golongan yang menang berjaya ngetop. Ngetop tuh. Faizin. Yang ketiga, manusia yang mengejar keduniaan, mengejar fata morgana. La ilaha illallah. Hanya fata morgana belaka, akan tinggal, akan habis, akan sirna. Dia tertipu dengan fata morgana keduniaan, tertipu dengan kereta, tertipu dengan rumah, tertipu dengan usin. Fata morgana ya, yang menyebabkan akhiratnya tergadai. Tak sempat ke masjid, tak sempat baca Quran, tak sempat pegang Quran, tak ada tahajud, tak ada halaqah Quran di rumahnya, tak ada halaqah zikrullah di rumahnya. Inilah insan yang halikin, makna literalnya gagal, boleh makna literalnya binasa, boleh katakan gagal. Inilah dia nanti dia dengan hartanya katanya dihumbankan ke dalam mutamah sampai hangus semuanya. Nas'alullah al-afwa wal afiyah. Seterusnya Allah membuat ugutan dengan mengemukakan kepada manusia keadaan sebenar api neraka tersebut. Nak tahu keadaannya hutamah itu macam mana? Allah berfirman, sudahkah engkau tahu apa itu hutamah? Tahu hutamah itu tak katanya. Apakah yang kamu tahu tentang api neraka? Dan apakah sebenarnya neraka hutamah? Seolah-olah api neraka tidak dapat ditanggapi oleh akal. Macam dia di luar jangkauan akal. Tahu tak hutamah itu katanya. Allah yang bertanya, wa ma adraka mal hutamah. Tahu tak hutamah itu macam mana? Seakan-akan kata mufassir Al-Wahbah Zuhaili rahimahullah, seakan-akan Allah itu bertanya, sebenarnya ia adalah api Allah yang terus bernyala dan berkobar dengan perintah Allah dan tidak akan padam. Api yang berkobar terus. Neraka ini disignifikasikan dengan al-hutamah untuk disesuaikan dengan keadaan orang yang ego, angkuh dengan harta kekayaannya dan bersikap sombong terhadap orang lain. Dia yang dilihatnya duit, yang dilihatnya kereta orang tuh, rumah orang tuh, status ekonominya yang dilihat. Di mana neraka al-hutamah akan menghancur luluhkan semua benda yang dicampakkan ke dalamnya sehingga tidak ada tersisa tertinggal di dalamnya, semuanya akan hancur. Itu mana hutamah itu tempat yang menghancurkan segala-galanya. Kenapa dikatakan api neraka hutamah itu narullah? Kenapa disandarkan perkataan nar itu kepada lafzul jalalah Allah? Kenapa dikatakan narullah, api Allah? Untuk menunjukkan tentang kedahsyatan. Ia adalah api yang tidak sama dengan api-api yang lain. Kemudian api ini disifatkan dengan beberapa sifat. Pertama, yang naik menjulang sampai ke hati, bukan body saja ya. Allati tattali'u 'alal afidah, dia menghanguskan bukan saja jasmani, hatinya juga. Sesungguhnya api neraka itu ditutup rapat di atas mereka. Mereka berada dalam tempat yang ditutup rapat. Sedangkan mereka diikat pada tiang yang panjang. Tempatnya tertutup,
ada tiang di dalam, tiangnya api, diikat dengan api. La haula quwwata illa billah. La haula quwwata illa billah. Api neraka yang menjulang-julang sampai ke hati dan menutupinya dengan kepanasan yang amat dahsyat serta membakar dalam keadaan mereka hidup. Hidup dibakar. Manakala hati sudah hati adalah bahagian anggota badan yang paling sensitif. Disebut secara khusus memandangkan hati adalah tempat bagi akidah yang menyeleweng dan niat yang buruk, akhlak yang keji seperti ego, tidak menghormati orang lain, dan amalan-amalan buruk yang lainnya. Subhanallah. Kalau kita kaitkan dengan khutbah Jumat ya, khutbah Jumat minggu lepas ini, 7 golongan manusia yang selamat nanti di sana. Kalau berkenaan dengan harta benda ini, orang yang rajin bersedekah, saking rajinnya bersedekah sehingga tangan kirinya tidak tahu apa yang diinfakkan tangan kanannya, katanya. Itu opposite kepada ayat yang dalam surah Al-Humazah ini, bahwa orang itu akan diselamatkan dengan hartanya kalau dia itu berinfak, min ahlil infak. Itu maka kalau kita buka surah Al-Quran ya di Alif Lam Mim, tengok sifat orang yang pemurah nomor berapa di sana. Coba kita perhatikan ya, di awal Alif Lam Mim. Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Muttaqin, ahlut taqwa, apa sifatnya? Alladzina yu'minuna bil ghaib, mengimani yang ghaib. Yang kedua, wa yuqimunas shalah, menegakkan salat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, orangnya pemurah. Itulah ahlullah, itulah ahlut taqwa, itulah ahlus salah, orang yang saleh. Baru nanti walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik, mengimani kitabullah nomor 4. Wabil akhirati hum yuqinun nomor 5. 5 sifat ahlut taqwa al-muttaqin, ahlul jannah. Pertama, mengimani yang ghaib, menegakkan salat, berinfak, mengimani kitabullah, dan yakin, confident terhadap hari akhirat, selalu teringat akhirat, selalu teringat akhirat, seperti yang disorot dalam khutbah Jumat mengenai kepercayaan kepada hari akhirat. Wabil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudam min rabbihim, mereka lah yang hidupnya dibimbing Allah. Mereka lah yang dibimbing Allah, dituntun oleh Allah. Wa ulaika humul muflihun, mereka juga lah yang ngetop. Yang muflihun sama dengan faizun tadi, itu sama tuh. Faizin kata Yahya bin Mu'az, di sini muflihun katanya. Itulah orang yang berjaya, sukses. Subhanallah. Kemarin kita cerita masa belajar di Arab dulu, profesor dari negara India, Pakistan, mereka pergi ke asrama-asrama pelajar mencari di mana keperluan pelajar yang perlu dipenuhi. Ada di antara mereka sudah balik, dah pencen, dah balik ke negerinya, mengirim usen lagi dari negerinya, macam mengirim duit sama anaknya. Subhanallah. Amba teringat lagi ada orang-orang dari sahabat kita dari negara Malaysia yang kerja di kedutaan Malaysia. Mereka juga turut serta bawa kereta yang pakai yang diplomat punya plate number, pergi ke asrama penuntut, membawa barang keperluan pelajar, memenuhi bonet-bonet kereta mereka. Subhanallah. Ingat lagi tu, ahli diplomasi ya, diplomat korps dengan kereta diplomatiknya datang ke universiti mencari memenuhi keperluan penuntut-penuntut. Ada lagi yang bercerita di antara orang yang ahli diplomat ini,
Ada yang meminjamkan usennya, duitnya kepada penuntut yang kekurangan duit di sana, dipinjamkan sekian dolar, 500-an dolar ya, kurangnya dolar. Ada yang bila dah balik Malaysia nak bayar utang, tak adalah utang awak dengan saya katanya. Padahal utang tu ada, bila nak bayar tak ada katanya. Subhanallah. Encik mungkin lupa lah. Tak lupa. Subhanallah. Itu disorot dalam surah Al-Baqarah. Orang yang ada orang yang berutang dengan dia, bila dia nak bayar, tak usah bayarlah katanya. Ada di dalam surah Al-Baqarah. Tengok ya. Subhanallah. Ayat Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 280 halaman 47. Ini termasuk ahlul jannah, termasuk selain daripada 7 golongan yang bernaung di bawah naungan Allah nanti, orang yang memaafkan utang orang lain atau didiskonnya. Tak payah bayar semualah, 50% saja. 50% kira halal lah katanya. Tengok ayat 280. Boleh dibaca ya. Wa in kana zu usrah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa in kana zu usratin fanadhiratun ila maisarah wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wa in kana zu usrah, kalau orang yang berutang itu kesusahan nak bayar, fanazirah, tangguhkan sajalah, ila maisarah, sampai dia mampu membayarnya. Wa anta saddaku, kalau kamu maafkan saja, anggap sedekah saja utang tu, fahuwa khairul lakum. Subhanallah. Bila dicek ya dalam tafsirnya, terjumpalah hadis katanya, termasuk orang yang bernaung di bawah naungan Allah nanti di sana, bila orang itu memaafkan utang orang sama dia. Dia akan dicari malaikat nanti di sana, selain daripada yang 7 golongan yang bernaung di bawah naungan Allah itu. Ada hadis khas. Jadi ada 2 ya. Pertama, dikasih tempoh kalau dia tak mampu bayar. Kalau dah sampai tempoh tu tidak mampu juga, jangan katanya, jangan fikirkan lagi. Pikirkan benda lain lah, buat benda lain lah. Jangan kira utang lagi katanya. Inilah akhlak sebahagian sahabat kekasih Allah ya, yang kerja di kedutaan Malaysia di sana. Bila orang tu nak bayar utang katanya, tidak ada utang cik katanya. Ada, tak ada katanya. Subhanallah, subhanallah. Itu orang yang akan diselamatkan hartanya di sana ya. Bukannya mengumpul harta tanpa memerhatikan orang yang susah, Kalau kita lihat ayat dalam surah Al-Ma'arij, kemarin kita ada tengok Al-Ma'arij ya. Ma'arij ini halaman 568. 568 dicakap di sini apa? 569 sebelahnya. Tentang harta benda orang ahlul jannah. Halaman ayat 24 25. Walladzina fi amwalihim haqqum ma'lum. Boleh kita baca ya ayat 24. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walladzina fi amwalihim haqqum ma'lumun lis-sa'ili wal mahrum. Dan pada harta mereka ada hakun maklum, ada bahagian tertentu. Pertama zakat tu ya, yang pertama zakat, yang kedua di luar zakat. Lisail, bagi orang yang meminta, yang memerlukan. Wal mahrum, bagi orang yang kurang bernasib baik. Diperhatikan oleh ahlul jannah itu. Dalam surah Az-Zariyat juga. Dalam surah Az-Zariyat, Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin kita sudah sorot juga surah Az-Zariyat ya. Di sana juga sama.
surah Az-Zariyat, Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Az-Zariyat halaman 521. Halaman 521, sifat ahlul jannah di sana apa? Kanu qalilan minal laili ma yahja'un, ayat 17. Wa bil ashari hum yastaghfirun, ayat 18. Wa fi amwalihim haqqul lis-sa'ili wal mahrum, ayat 19. Ayat 8 kita baca ya, 17, 18, 19. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqul lis-sa'ili wal mahrum. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un, orangnya bertahajud di malam hari, bukan tidur memanjang. Ada agenda tahajud di malam hari. Wabil ashari hum yastaghfirun, lepas tahajud atau semasa tahajud dia beristighfar. Ada agenda istighfar 10 menit, 15 menit, 5 menit, ada agendanya. Seterusnya, wa fi amwalihim, dalam harta benda yang mereka miliki itu ada hak. Ada hak lisail, bagi orang yang meminta. Dia menyatakan keperluannya, dia meminta. Wal mahrum, bagi orang yang kurang bernasib baik, dia tak minta. Dia memang memerlukan tapi dia tak minta. Ada yang meminta karena terdesak, paksa dia minta. Bolehkah minta? Boleh, ini ada ayatnya. Ini ayatnya dalam surah Ma'arij tadi, lisail wal mahrum, ini pun lisail wal mahrum. Begitulah ya. Subhanallah. Subhanallah. Terakhir sekali untuk tazkirah hari ini, kita lihat ayat dalam suratul Baqarah, cerita sahabat Nabi zaman dulu. Namanya apa? Namanya Abu Dahdah. Abu Dahdah, waktu turunnya firman Allah Ta'ala, halaman 39 ayat 245, ayat halaman 39 ayat 245, boleh kita baca ya. Manzal ladzi, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Manzal ladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan katsirah wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Allahumma aktub lana husnal marja' ya rabbal alamin. Man dzal ladzi yuqridullah. Ini ayatnya dia punya bahasa lebih halus lagi. Bukan disuruh berinfak. Man dzal ladzi yuqridullah, siapakah yang mau memberi pinjaman uangnya kepada Allah? Bila orang itu berinfak, orang itu meminjami Allah duit. Tadi ayat berinfak, ini ayatnya pinjaman. Yang dipinjami siapa? Allah. Man dzal ladzi yuqridullah, siapakah yang mau memberi pinjamannya kepada Allah? Lalu hasilnya macam mana? Fayudha'ifahu lahu adha'afan katsirah. Allah akan membayarnya dengan bayaran yang berganda-ganda, berlipat ganda. Siapa yang mau? Artinya, pinjamilah uang Anda kepada Allah. Anda akan mendapat pulangannya dunia dan akhirat. Wallahu yaqbidu wa yabsut. Allah jualah yang menyempitkan rezeki orang tuh. Allah juga yang meluaskan rezekinya. Wa ilaihi turja'un. Kamu akan kembali semuanya kepada Allah. Nanti akan ditanya berapa penghasilan, berapa pendapatan, berapa sedekah, berapa infak, berapa wakaf, berapa akan ditanya nanti di sana. Jadi masa turunnya surah ini, seorang sahabat Nabi namanya Abu Dahdah,
kisahnya terkenal sekali ya. Dia menjumpai Rasulullah. Ya Rasulullah, Allah Ta'ala ingin pinjam sen kita kan, katanya. Adakah Allah Ta'ala ingin pinjam duit kita nih? Oh, kata Rasulullah. Iya, Allah itu kan kaya, katanya. Ghaniyun hamid, kaya. Kalau Allah cakap gunung itu jadi emas selajur, katanya. Bapak lagi pinjam, katanya. Kata Rasulullah, supaya kamu masuk surga loh, katanya. Oh, kalau saya pinjami Allah, saya istri dan anak-anak confirm dapat surga? Confirm, kata Rasulullah. Bah, bisa tah, katanya. Saya ada 2 kebun kurma, kedua-duanya saya pinjamkan sama Allah. Artinya disedekah, Pak. Kamu ada 2 kebun? Oh. Ada yang lain? Tidak ada, itu saja. Kedua-duanya untuk Allah. Iya, rela saya untuk, asalkan saya, istri dan anak confirm dapat surga. Dan saya yakin Allah akan menjamin rezeki saya. Oh, kalau kamu ada 2 kebun, 1 pun dah cukup. Jangan kedua-duanya, kata Rasulullah. Bah, yang kebun alif ya, yang A ini the best one, yang B ini the second. The best one for Allah, cakap. Yang baiknya untuk Allah. Kalau gitu baru tah, kata Rasulullah. Kemudian dia pergi ke kebunnya, istri dan anaknya berada di kebun yang the best tadi. Dia bermadah berpantun dengan istrinya, keluarlah adinda, bawalah anak-anak. Ini bukan milik kita lagi, saya sudah pinjamkan kepada Allah. Apa tak? Istrinya jempol dia, istrinya like dia. Hebatnya transaksi abang anda ini, katanya. Pandainya abang bertransaksi, meminjamkan duit kepada Allah. Bukan dia cakap, kenapa tak runding, kenapa terus. Bukan cakap macam itu. Dijempol dan di like sama istrinya. Ini ada dalam ceritanya, dalam tafsir Qurtubi ada, dalam tafsir lain ada cerita ayat 245 suratul Baqarah tentang berinfak. Supaya harta itu tidak membakar orang tuh. Orang yang tidak berinfak, yang mengumpul harta itu akan disetrikakan, harta itu akan dibakar bersamanya. Kalau tidak dilaksanakan hak Allah, ya, tidak dilaksanakan hak Allah dan hak hamba-hamba Allah, orang yang meminta, yang tak meminta juga. Begitulah, mudah-mudahan Allah memberi kita rahmat. Amin rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dzambana kullah. Allahumma ighfir lana dzambana kullah. Allahumma ighfir lana dzambana kullah, diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrah. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma habib ilaina al-iman. Allahumma habib ilaina al-iman. Allahumma habib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa kari ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin waj'alna minar rasyidin. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina wa li ahli baitina wa li azwajina wa li auladina wa li zurriyyatina wa li aqribaina wa li ahibbaina wa li asdiqaina wa li asdiqaina wa liman ahsana ilaina wa liman asa'na ilaihim wa liman lahum fadlun alaina wa liman lahum haqqun alaina wa lil muslimin wal muslimat. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat warham ahlal quburi minal muslimin wal muslimat. Allahumma arham ahlal quburi minal muslimin wal muslimat. Allahumma irham ahlal quburi minal muslimin wal muslimat warhamna idza ma sirna min ahlil qubur. Allahumma arhamna idza ma sirna min ahlil qubur. Allahumma arhamna idza ma sirna min ahlil qubur waj'al qabrana rawdatan min riyadil jannah. Allahumma ij'al qabrana rawdatan min riyadil jannah. Allahumma ij'al qabrana rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al qabrana hufratan min hufar النيران وادخلنا الجنة بغير حساب. اللهم ادخلنا الجنة بغير حساب. اللهم ادخلنا الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين واحفظنا من كل سوء ومن كل مكروه فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. واكتب لنا كل خير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اكتب لنا كل الخير في الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير وأنت نعم المولى ونعم النصير. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. آمين آمين. تقبل الله منا منكم.